al ciui. Hodiaŭ mi volas provi ion alian, ol ludi tiu ludo en kiuj tre multe timigas min. Kaj parolante pri akĉentoj en Esperanto, ĉar kelkaj homoj komentis pri mia maniero paroli, mi pensis ke estus amuze provi eldiri kelkajn vortojn, kiu estas tre malfacile prononceblaj por hispanoj. Kelkaj vortoj en la angla, pardonu min. Kaj nun, tio estas, jen. Mi pensas ke al mi mem, multe amuzas tion, kiam. Nu, bonkore amuzas min, kiam femlingvanoj provas paroli, provas eldiri tre malfacilajn vortojn en la hispana. Do, mi ne estas tio, ke mi mokas aŭ mi priridas ilin. Simple mi ridas, ĉar tio estas ĉarma. Ĉu ne? Kiam iu provas lerni la lingvon de aliaj, kaj estas kelkaj vortoj, kiuj estas tro malfacilaj, tio estas ĉarma. Do, pardonu min se vi opinias malsimile. Nun mi provu, mi serĉis en la serĉilo. Mi simple skribis malfacilaj vortoj en la angla. Mi skribis tion en la hispana, kompreneble. Kaj jen, ĉi tiu estas unu el la paĝoj, kiuj aperis. Unue mi volas diri, ke mi sufiĉe bone regas la anglan. Kiel diri? Mi legas en la angla ĉiutage. Fakte, mi pensas ke jes, ĉiutage artikoloj kaj tiel plu, pepaĵoj kaj tiel plu. Kaj ankaŭ mi ŝatas legi romanojn en la angla. Jes, sed mi ne parolas ĝin. Mi ne praktikas ĝin parole. Do, mi pensas ke la lastan fojon, kiam mi fakte interparolis, babiladis kun iu en la angla, estis antaŭ 10 jaroj, kiam mi estis en Anglio. Mi pasigis unu monaton tie, lernante la anglan, kaj nun mi sufiĉe multe evoluigis mian nivelon, sed kompreneble mi preskaŭ ĉion forgesis. Do, kaj ankaŭ mi multe amuziĝis tie, kaj ne tiel multe lernis, kompreneble. Jen, ne multe studis. Nu jen, ĉi tiuj estas la vortoj, kiuj ĉi tiu retpaĝo. Ah, mi ne povas. Jes. Ĉi tiu retpaĝo proponas. Mi provu. Bone? Mi ne legas, mi vere vere ne legos la klarigojn. Tiuj klarigoj diras, kiel oni devas prononci la vorton ĝuste, sed mi ne legos ĝin. Bone? Jen. Do, la unua. Nu, Klim. Mi pensas ke ĉu ĝi estas malfacila. Klim. Ĉu ne? Ĉu ĝi ne estas tiel? Klim. Nu, bone. La dua. Nu, kultu. Mi pensas ke ĝi, kial ne? Kul ne ne kultur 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 mi ne scias. En la klarigo oni diras ke ĉu oni diras ke ĝi estas prononcata kolĉa. Kolĉa. Ne, kolĉa. Kulĉu, kolĉa, kulĉo. Aha. Namne. Mi ne scias. Nu, bone, bone. Ha, mi pensas ke mi ruĝiĝas. Ĉi tio estas iom hontiga. Aha, la tria. Zipa. Ĉu? Zipa. Ĉu? Mi pensas ke jes. La kvara. Hit. Hit. La kvina. La verboj. Translate. Atak.
Minecia. Translate. Attacked. Minecia. La sesa. Ah, chitio mi conas. Asia. ¿Chune? Asia. Char mi conis virinum, que no migis tiel. Do miecias que si no migis Asia. La sepa. Chaos. Yes, ¿chune? Chaos. Chaos. Mi. Momento, mi controlo chumi estas registranta la feron, yes. Perdón, mi. Kai, mi pensas que mi faru alia. Momento, mi searchos alia. Malfacila in vorto y en la angla. Adamne. Mi ne devis searchi. la unua. Li. Literally. Perdón, mi angla parolanto. La dua. Ironic. Yes, tu ne? Ironic. Isn't it ironic? Don't you think? Oh, damne. La tria. I regardless. Yes? ¿Quién es? La cavara. Hum. ¿Chu tío estas más facila? ¿Chu mine pronuncias jimbone? Hum. La cvina. Go. Go lunel. Mi legu la clarigo un momento. Kernel? Ne. Kernel? Ne. Kernel? Ne. ¿No pone? Kernel. Kernel. Ok. La cesa. Non plus. Minecias. La clarigo diras. Non plus. Mine trovas. Kiel diri. Non plus. Uninterested. Unfaced. Non plus. Minecias. La sepa. Disinterested. Mine niam dirus tiun vorton en la angla, se mi parolus kun iu en la angla. Do, la oka. Enormity. Estas ocasis al mi estas tiel estrange kiel oni pronuncas en la angla. Mi ciam pensis ĉu vi konas la vorton kiel mi povas, mi ne povas skribi ĉi tie. No, yes, mi provos tion. Ĉu vi konas ĉi tiun vorton? Yes, ĉu ne? Do, mi ciam pronuncis ĝin horizon. Ĉar ĝi sonas tiel anglece al mi. Horizon. Yes, tute angle. Kai iam mi aŭskultis kanton, kai la kantisto diris tute klare horizon. Kai mi diris kio? Damne, kial? Kio okazas? Ĉar ne kio okazas al la angla, ne kio okazas al mi. Kiel mi povis prononci horizon dum mia tuta vivo kai neniu diris al mi la vero. Kaj mi pensas ke estas horizon. Eble eĉ mi eble eĉ mi eĉ eraras pri ĉi tio. La oka mi jam diris, ĉu ne? Enormity. Eble.
Ili estas tre malfacila. Lieutenant. Lieutenant. En la brita angla, ĝi estas prononcata Lieutenant. Ha, ĉu? Lieutenant. Kaj en Usono, Lieutenant. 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 Bueno, ya sensas. Lieutenant. Lieutenant. La de acá. Anna. You. Ne. Anna. Bast. Perdóname. Anna Bast. Anna Bast. Iuna Bast. Unabashed? Unabashed? Abash? Mi legas la clarío. Unabashed? Ili ne clarías kiel pronunci. No bone. Ĉu mi faru alia? Mi eble ne. Mi, ĉu vi volus fari tion? Ankaŭ mi volus aŭskulti vin provi malfacile prononceblajn vortojn en la hispana. Yes, mi vere vere ŝatus aŭdi vin fari tion. En la hispana, aŭ eĉ en la, nu, se vi prononcus malĝuste la angla, mi ne rimarkus. Aha, ha, jen, nu. Ĉu vi vidas ĉi tie? Alzo. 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 Ha, mi ne scias. Acitiu la alia. Squirrel. Yes, ¿no? Squirrel. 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 El. Hierarchy. Hierarchy. Mi palabras tre laute. ¿Quién me decías quién? Ne. Throw. Oh, perdón. Throw. Ah, ne. Uno, bone, mi provu tutan frazon. Box. Box of. Bis of. Biscuits. Biscuits. A batch of. Mixed biscuits. Tiom da jaro estudante la angla. Ĉar vidu. No. En la tradicia maniero lerni la anglan, kai lernigi la anglan en la gimnazio kai en la lernejo, ĉu ne? Oni nur praktikas skribe. Neniam aŭ preskaŭ neniam aŭde kai tute neniam parole. Do, kompreneble mi ne ci povas paroli, mi no, eble ne kompreneble mi povus daŭrigi la studadon, mi supozas. No, mi simple legas ĝin, do kial mi devus. Mi neniam iros al iu lando kaj diros pizza, paper, picket, a pick o picklet peppers. Do mi diros pardonu min, kie estas la stacidomo kaj tiel plu, do tio mi ne scipovas diri. Pizza, paper, picked, a pick. Peppers. Dit pita. Aha, ĉi tio estas langorompilo. Dit pita, paipa, pick a peck of picklet peppers. If pita, paipa, pick a peck of picklet peppers. Where's the peck of picklet peppers? Pita, paipa, picked.
tio estas kiel tio lango rompilo en ciu lingvo, ĉu ne? Kiel la hispana kiu estas ¿cómo quiere que te quiera? Si quiero que me quiera, no me quiere como quiero que me quiera. Si que quiero que me quiera, no me quiere como quiero que me quiera, como quieres que te quiera. Bien. Nun, provu ripetu tion en angloparolantoj. No, perdóname. Beti pota. No, jen, ĉi tio estas. Ankaŭ mi povus fari. No, eble. Mi povus fari ĉi tiun filmeton ankaŭ en la franca, ĉar mi lernis ĝin kiam mi estis en la gimnazio. Kaj ankaŭ mi pasigis unu monaton en Francio, lernante la francan, kompreneble, en belega Bretonio. Sed vere mi neniam plu praktikis la franca. Do same kiel en la angla mi legas kaj nur legas nu kaj nu kaj spektas televidaĵojn kaj tiel plu. Mi neniam faras tion en la franca, do mi memoras preskaŭ nenion. Sed se iu franclingvano aŭ iu kiu scipovas la francan ŝatus aŭskulti min, provi eldiri, nu, eldiri ĉiu vorto la franca estas malfacila por mi, ĉar mi ne memoras ĝin. Sed se vi volas, mi povus provi, ĉar neniu alia lingvo mi povus fari tion. Aŭ eble se vi sendas iu ligilon porque mi aŭskultu iun lingvon kaj mi provu ripeti, mi ŝatas tiun aferojn. Mi ŝatas lingvojn kaj mi ŝatas lingvojn kiuj estas tre malsimilaj al la mia. Do se vi volas ke mi faru ke mi faru tion, mi povas fari. Kaj mi multe ŝatus aŭskulti vin ĉiujn provi fari ĉi tion. Mi pensas ke ĝi estas amuza. No, ĉi tio mi jam finos la filmeton por hodiaŭ. Mi esperas ke vi iom amuziĝis kaj no kiseton.